Пучах хыҫҫӑн пучах выркӑч айне лекет. Республикӑра вырма вӗҫленсе пырать. Паян пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене Чӑваш Енре 280 000 ытла гектар ҫинче ҫапнӑ. 553 000 ытла тонна пӳлмене кӗнӗ е сутлӑха кайнӑ. Паллах, хуҫалӑхсенче ытларах тулӑ ҫитӗнтереҫҫӗ. Канашпа Елчӗк районӗсенче ҫак кунсенче вырма пӑтти ҫиме пуҫлаҫҫӗ. Пӗчӗк лаптӑксенче ҫеҫ вӗсен ӗҫне ирттермелле. Талӑкне республикӑра 8600 ытла гектар ҫинче тӗш тырра тӗшӗлеҫҫӗ. Кунсерен 500 ытла уй-хир карапӗ уя тухать. Вӑрнар, Канаш, Вӑрмар, Елчӗк районӗсенче вӗсен хисепӗ 40-рен те иртет. Вырма пынӑ вӑхӑтрах ҫӗрулмие те кӑлармалла. Хальлӗхе иккӗмӗш ҫӑкӑра 133 гектар ҫинче пуҫтарнӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтри кӑтартуран 40 гектар ытларах. Паян Чӑваш Енре тӑхӑр районта ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Куславккасем ку енӗпе лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем 70 ытла гектар ҫинче 1706 тонна ҫимӗҫ пухса илнӗ. Кӗрхисене шӑмӑршӑсемсӗр пуҫне пур районта та акма пуҫланӑ. 22 пин ытла гектар ҫинче халӗ тулӑпа ыраш вӑй илет. Ҫӗрпӳ, Муркаш, Вӑрнар районӗсенчи ӗҫе кӗртнӗ лаптӑк 2000 гектартан та иртет.